Mata Batin Channel dengan bangga mempersembahkan acara pengabenan massal Hindu Bali lengkap dengan penjelasan makna dan tujuannya. Adalah ritual keagamaan yang sakral dan unik dalam pengembalian raga sarira ke asalnya, Panca Maha Bhuta. Dalam ajaran agama Hindu, khususnya di Bali, pengabenan merupakan ritual wajib yang harus dilakukan kepada mendiang agar mereka dapat dengan tenang melanjutkan perjalanan terakhirnya ke Sunia Loka. Pengabenan dilakukan dengan rasa tulus dan ikhlas sebagaimana kita sebagai perti sentana sebelumnya dibesarkan dan dipelihara oleh para mendiang dengan rasa cinta yang tulus dan kasih sayang. Inilah saatnya kita membalas semua yang telah mereka lakukan demi kelangsungan kita dalam menjalani kehidupan di dunia ini. Selamat menyaksikan tayangan kami. Semoga bermanfaat dan menjadi acuan yang lebih baik dalam berkehidupan. Om Swastiastu, titiang Bendesa Adat Tegal Suci. Rahina mangkin, rahina Wraspati Paing Kulantir, warsa 2024, ngamargiang acara atiwa-tiwa utawi ngaben masal wantah 22 wanta. Lantur wénten wewehan ngantos 12 punika makéhnyané 26 diri. Sané kapacang kamargiang ring pinanggal 15 Agustus warsa 2024 punika pamargi Atma Wedana utawi Roras. Inggih, menawi ta sapunika sané prasida uningayang titiang. Dumugi sangkaning sih Ida Sang Hyang Widi Wasa, sang palastra sané pacang kakaryanin sida mamargi antar tur maning labda karya manut pangabdi iraga sareng sami. Sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Nika ring sorohan sané madaging tamas nika. Bayuang tulung uripin tumpukan kita. Nah, kita dapat. Sami sané gumanti wangiang titiang. Asapunika taler Iratu Ida Dané krama Banjar Adat Tegal Suci sareng sami. Taler tan kasép titiang ring Iratu Ida Dané titiang saking tios désa, i jero sareng sami saking tios désa sané gumanti wangiang titiang lan tresna asihin titiang. Titiang pinaka purwantakaning karya Atiti Wangké Pitra Renem Tegal Suci kajudi olih Dané Jero Bendésa ngaturang suksma ring Iratu Ida Dané titiang sareng sami sampun prasida nyangkepin ring sajeroning ed pamargi Pitra Renem titiang riki ring Tegal Suci. Inggih ring Iratu Ida Dané titiang sareng sami, maka tuna luihipun semu semitan titiang, titiang nglungsur pangampura. Sané mangkin uningang titiang ring sang adué karya. Pangarep sareng sami sané sampun polih pananda, sané jagi pacang mundut rarisang dumun mapupul driki, rauh driki ring balér. Nika sareng 21 sané nganggén petanda. Taler titiang mapinunas ring jero pecalang sareng sami. Ring genah jagi pacang lunga ka semasana, titiang nunas mangda steril. Ring genah pinih ajeng punika mangda steril sareng sami. Sané nénten polih pamedanda ngrereh genah sané becik. Santukan ring sajeroning ed pamargi jagi pacang lunga ka semasana, jagi pacang kariinin. Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, shalom, namo buddhaya, dan salam kebajikan bagi kita semua. Selamat bergabung dengan Mata Batin Channel. Semoga semua selalu dalam keadaan sehat dan selalu dalam lindungan Yang Maha Kuasa, Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Pada kesempatan kali ini, kita akan membahas mengenai salah satu tradisi yang sangat khas di Bali, yaitu pengabenan secara Hindu yang diselenggarakan di Desa Adat Tegal Suci, Kelurahan Kubu, Kabupaten Bangli. Kita akan menjelaskan dengan detail arti dan tujuan di balik tradisi pengabenan ini. Semoga semuanya berjalan dengan lancar sesuai harapan. Pengabenan merupakan salah satu upacara kematian yang dilakukan oleh masyarakat Hindu di Bali. Arti dari pengabenan ini sangat dalam dan sarat makna. Secara harfiah, pengabenan berasal dari kata aben, yang berarti pembakaran atau pemakaman. Namun, secara filosofis, pengabenan melambangkan pembebasan roh yang meninggal dari siklus kelahiran dan kematian yang tak terputus-putus. Pada kesempatan kali ini, kita akan menjelaskan dengan detail arti dan tujuan di balik tradisi pengabenan ini. Tujuan utama dari pengabenan adalah membebaskan jiwanya yang telah meninggal dari ikatan duniawi dan memberikan kesempatan bagi roh tersebut untuk berpindah ke alam spiritual atau moksha. Moksha adalah keadaan di mana jiwa bebas dari semua keterikatan materi dan mencapai keabadian yang diimpikan. Oleh karena itu, pengabenan dianggap sangat penting dalam kepercayaan Hindu di Bali. GPB Sukaarjua menjelaskan dalam bukunya berjudul Ngaben di Krematorium, Fenomena Perubahan Sosial di Bali, bahwa ngaben dalam beberapa literatur merupakan upacara simbolis yang bertujuan untuk melebur manusia, jasad kasar manusia yang disebut dengan Panca Maha Bhuta Alit, menuju alam semesta, atau yang disebut dengan Panca Maha Bhuta Agung. Melalui ngaben inilah, dalam pandangan kepercayaan masyarakat Hindu di Bali umumnya, jasad manusia tersebut mampu lebur kembali menuju makrokosmos atau alam semesta, Panca Maha Bhuta Agung tersebut. Lebih lanjut, Sang Ayu Made Rasmini dalam bukunya bertajuk Ngaben Recadana, Ngaben dengan Bea Alit di Desa Bestala, memaparkan bahwa ngaben adalah upacara pitra yadnya yang merupakan bagian dari lima jenis yadnya atau panca yadnya dalam agama Hindu, yang terdiri dari dewa yadnya, pitra yadnya, resi yadnya, manusa yadnya, dan bhuta yadnya. Dua aksara utawi aksara tiga kali. Yéning sampun, ring sajeroning sané purun, pasepan, ganjaran, salaran, duka cara punika kenehang sampun wénten méja sané drika. Sané purun, tahan, purun, purun. Sané luas kami wacana, Pitra yadnya terdiri atas dua kata, yaitu pitra dan yadnya yang secara harfiah memiliki arti orang tua atau ayah dan ibu, dengan pengertian lebih luas disebut dengan luluhur. Sementara yadnya artinya pengorbanan yang tulus, ikhlas, dan suci. Jadi, bisa disimpulkan bahwa pitra yadnya berarti pengorbanan yang dilandasi dengan hati yang tulus ikhlas kepada orang tua atau leluhur. Ketika orang meninggal, maka jiwa, atma, dan pikiran manusia, suksma sarira, akan meninggalkan badan. Namun, suksma sarira akan sulit meninggalkan tubuh manusia yang sudah tidak berfungsi, dan itu merupakan penderitaan terhadap atma. Dalam upacara ngaben di Bali, jenazah akan diberikan menara pengusung jenazah yang tinggi dan megahnya, sesuai dengan status sosialnya. Lalu jenazah akan diiring ke tempat pemakaman untuk dibakar agar atma, sehingga suksma sariranya dapat terbebas. Ganti mic nih, ganti. Raris, sané mangkin prasaya, hingga ring Guru Nari, hingga Yéning sampun drika sami napak caru alang déwasa, titiang nunas ring seksi perlengkapan utawi seksi yadnya, bakta caru alang déwasa niki padelod. Yéning sampun sami napak sané drika. Upacara ngaben dibagi menjadi tiga jenis berdasarkan kondisi jenazah yang akan dilakukan pembakaran. Tiga jenis ngaben tersebut adalah ngaben sawa wedana, ngaben asti wedana, dan swasta. Satu, ngaben sawa wedana. Ngaben sawa wedana paling lumrah ditemukan karena upacara pembakaran dilakukan sesaat setelah jenazah meninggal dunia. Dua, ngaben asti wedana. Ngaben asti wedana adalah upacara ngaben di mana jenazah orang yang akan diaben ditanam atau dikubur terlebih dahulu, sebelum kemudian tulang belulangnya diangkut lagi untuk diaben. Genahang ring ambuné bedelod. Tiga, ngaben swasta. Ngaben swasta adalah upacara ngaben yang dilakukan jika jenazah tidak ditemukan. Inggih, Guru Nari rarisang sampun malonan mamargi. Élingang puniki pamargi purwa ersania praswawya punika tiga kali. Raris sampun mamargi Guru Nari. Nika ring utara gegumuk malih ngauhang. Inggih, alon-alon, dumun, nanang Guru Nari, stop dumun, Guru Nari, stop. Guru Nari, stop dumun. Terus jero, niki pepetang kedik, pepetang, pepetang kedik. Dalam beberapa penjelasan lain mengatakan bahwa asal-usul ngaben berasal dari kata bea yang berarti bekal. Ada juga yang mengatakan ngaben berasal dari kata ngabu yang berarti menjadi abu. Menurut keyakinan umat Hindu di Bali, manusia terdiri dari badan kasar, badan halus, dan karma. Sané punika nyanggra ring cangkem sétra, raris pinih dumun punika tigasané ranjingang. Badan kasar manusia dibentuk dari lima unsur yang disebut Panca Maha Bhuta, yaitu pertiwi, zat padat, apah, zat cair, teja, zat panas, bayu, angin, dan akasa, ruang hampa. Kelima unsur ini menyatu membentuk fisik manusia dan digerakkan oleh atma, roh. Bagi masyarakat Bali, ngaben merupakan peristiwa yang sangat penting karena dengan pengabenan, keluarga dapat membebaskan arwah orang yang telah meninggal dari ikatan-ikatan duniawi menuju surga dan menunggu reinkarnasi.